Shalom, yawng hkra ngwi pyaw nga myit ga. Karai Kasang a chyeju, Karai Kasang a tsawra myit, shi a lakawn ai kata hta, anhte hkritung kaw na ya dai ni ndai hkying ten du hkra, anhte asak hkrung nga lu ai. Chyeju jaw ai Karai Kasang a mying nsang a nga u ga law. Ya dai ni anhte asak hkrung lam hta, anhte kamsham ai Madu Yesu Hkristu gaw hkye hkrang la ai Madu re. Dai hkye hkrang la ai Madu gaw si kaw na bai hkrung rawt let, si du hpe awng padang dip ai Madu re. Yawng hpe galaw ya lu ai, dang di ya lu ai hpan da Madu re. Lam woi ya ai Madu re. Dai majaw, anhte kamsham ai sagu ngu ai kamsham ai ni gaw, Karai Kasang a nsen hte asak hkrung ai re. Karai Kasang a n-gun atsam hte asak hkrung ai re. Sagu ngu ai gaw, shi a atsam hte shi asak n lu hkrung ai, shi a atsam hte shi n lu hkawm ai, shi a atsam hte shi udat shara hpe n chye ai, shi a atsam hte shi hpe gasat wa na, hpyen sharaw jahkyawn ni hpe n lu dang di lu ai. Yawng hkra gaw sagu rem wa lajang ya ai, sagu rem wa galaw ya ai, madun ai kata hta shi hkawm sa ra ai. Dai hte maren, anhte kamsham ni gaw Karai Kasang a mungga nsen hte hkawm sa ra ai, ngu hpe mu lu ai. Ya dai ni, ngai hte rau, anhte rau mungga hta n-gun la lu na, mungga gaw, Esaia laika daw kaba 40, daw kaji 28 kaw na 31 du hkra hpe anhte rau chyawm n-gun la ga. Nang chye n ni? Nang n na yu n ni? Nga yawng nga pra hpan da ai Madu, n htum n wai ai Karai Kasang Yehowa gaw n-gun yawm nga ai n rai, hki ba mung hkrum nga ai n rai, shi myit mang ai lam hpe kadai sawk yu lu ai n rai. Shi gaw n-gun yawm ai ni hpe n-gun shaja ya nna, atsam n rawng ai ni hpe atsam shalaw ya wu ai. Shabrang ni mahtang n-gun yawm nna, hki ba hkrum na mara ai. Wa ngan ni kaja wa kataw na mara ai. Yehowa hpe ala nga ai ni chyawm gaw, n-gun lu la nna, kalang zawn singkaw nnan hte pyen lung na mara ai. Shanhte gat timung, hki ba na n rai, hkawm timung, n-gun yawm na n rai. Asak hkrung ai mungga re majaw, Chyoi pra Wenyi Madu yawng hpe jahtoi ya nga u ga. Hkring mi chyeju shakawn la ga. Asak hkrung ai Madu e, chyeju jaw ai Madu e, yawng hpe dang di lu ai Madu e, anhte hpe htani htana yubak a shabrai si ari kaw na hkye la ai Madu, na a mying nsang a nga u ga law. Shani shagu na a nsen, na a mungga hte sha anhte n hkawm yang, mungkan ga hta e yit na lam law law nga ai. Madu a tengman ai mungga sha anhte a nhtoi a pyengdin shawng lam a prat a nhtoi hkrun lam re law. Dai majaw, anhte nang Madu hpe myit mada nga ga ai. Ya dai ni kalang mi bai nang Madu a tengman ai mungga hta hkam la yang, Chyoi pra ai Wenyi gaw langai hkrai hpe jahkawn jahkrang nna asak hkrung lam hta gaw gap shangun rit. Ahkying aten yawng hpe Hkristu masang chyeju shakawn ai hkam la na ga law. Amen. Rai yang e, myat anhte hti mat wa sai mungga hta e, ga shan mali hpe mu lu ai. Ga shan mali, sha hpa ai ga shan mali hpe mu lu ai. 28 hta gaw Yehowa a dang di lu ai lam, Yehowa galaw ya lu ai lam. Nang n chye ni da, Israela amyu sha ni? Karai Kasang a lakawn ai chyeju, Karai Kasang a lanu lahku ai chyeju, Karai Kasang a pawn ba la ai chyeju, Karai Kasang a shanhte hpe makawp maga ya ai chyeju, law law Israela amyu sha ni hkam la lu ai. Rai timung, Karai Kasang a ga hpe malap mali, n gawn n sawn rai na asak hkrung mat wa wa re, lam dam mat wa re amyu ni rai ma ai. Shanhte hpe Karai Kasang Yehowa Esaia hku na bai tsun ai n-ga re. 28 hta gaw Yehowa a dang di lu ai lam, Israela amyu sha ni e, nang n chye ni, n na yu ni, nga yawng dang hta yawng hpe galaw ya lu ai, n htum n wai ai Yehowa Karai Kasang gaw n-gun yawm nga n re ai, hki ba mung hkrum nga n re ai. Shi myit mang ai lam hte kadai mung n sawk yu lu ai, Karai Kasang dang di lu ai. Dai Karai Kasang dang di lu ai lam gaw, 29 gaw, shi gaw n-gun yawm ai ni hpe n-gun shaja ya na matu re. Atsam n rawng ai ni hpe atsam shalaw ya na matu re. Rai yang gaw, 30 gaw marai yang gaw, shabrang ni mahtang gaw kataw mat wa na, wa ngan ni yawng hkra kataw agrawp mat na ra ai. Yehowa hpe myit mada, Yehowa hpe ala nga ai ni gaw kalang zawn ram rat hpe pra na re, mu lu ai. Rai yang e, ya dai ni anhte a asak hkrung lam hta, gawgap la hpa, n-gun la hpa gaw, sharin la hpa gaw, Israela amyu sha ni zawn Karai Kasang a lanu lahku ai, bau sin ai, lam woi ai chyeju hpe hkam la nga ninglen, Karai Kasang a chyeju hpe malap nli, Karai Kasang a chyeju nau law nga jang, Karai Kasang a lakawn ya chyeju hpe chyeju n shadu ai. Hka mung galoi mung lu lu taw jang, hka a chyeju hpe n chye na zawn, nbung galoi mung chyu law lu taw jang, nbung a chyeju hpe n chye na zawn, marang a chyeju hpe mung galoi mung hkam la lu taw jang, marang a chyeju hpe n chye mat ai zawn, lu galoi mung lu na sha na nga taw jang, dai chyeju hpe malap ai zawn, ya dai ni anhte asak hkrung lam hta Karai Kasang a chyeju ni hpe malap mali chye wa. Dai majaw, malap mali chye wa ai hkying ten hta anhte dum la na matu gaw, Karai Kasang a chyeju hpe malap wa jang, ngai byin ai, ngai tai ai, ngai ram ai, ngu ai maga de rai wa. Dai majaw, ya dai ni anhte asak hkrung lam hta, chyeju n kam shakawn wa, akyu n kam hpyi wa, mungga n kam madat wa ai nga jang gaw, dai, ngai ram ai, ngai byin ai, ngai tai ai, nye a atsam hte ngai galaw la lu ai asak hkrung ai, ngu ai maga de du mat wa. Dai majaw, Karai Kasang a n-gun atsam gaw kaning re ni a matu rai ta? N-gun yawm ai ni a matu re. Atsam n nga ai ni a matu re. Tinang atsam ja taw jang, n-gun rawng taw jang, ram dum taw jang, Karai Kasang a atsam na asak hkrung lam hta mu na n re. Dai majaw, sumshi hta e, shabrang ni gaw n-gun yawm mat nna, wa ngan ni gaw kataw mat na ra ai. Shabrang ni, wa ngan ni ngu ai gaw, dinghku mi shang timung, wa ngan dum ai hpe tsun ai. N-gun ja dum ai, shabrang dum ai, ja dum ai, byin dum ai, ram dum ai, lu dum ai, chye dum ai, ngai chye, ngai chyang, ngai ram, ngai tai nna, ngu ai, Karai Kasang hta hpa hta grau na, tinang a mu lu ai n-gun atsam, arawng aya, ja sawt gan, lam amyu myu gaw hpa ai lam, dai gaw wa ngan dum ai lam re. Dai ni gaw kataw mat na re, kataw mat na re, kataw mat wa na ra ai. Yehowa hpe ala nga ai ni chyawm gaw n-gun atsam lu la na, kalang zawn singkaw nnan hte pyen lung wa na, shanhte gaw gat timung hkyi ba na n rai. Kalang gaw aten ladaw mi hta shanhte a myit mada shara n nga mat ai. Singkaw rawng run mat ai, lamyit ni n nga mat ai. Dai ten hta shi gara de n hkawm ai. Gara de yu htaw, jan hpe sha myit mada let, jan hpe sha yu nna n-gun la ai. Dai shaloi e, n-gun atsam bai lu la ai gaw, mi shawng daw na hte n bung ai, singkaw nnan, myin nnan, yawng hkra ningnan ai ningnan ai bai lu la ai gaw, mi shawng na hta grau nna, n-gun atsam ja mat wa ai. Ya dai ni anhte asak hkrung lam hta rai timung, anhte a gawng kya ai ahkying ten hta, anhte Karai Yehowa hta sha n-gun la ga, ngu hpe tsun yu ai. Mungkan a n-gun atsam hta wa ngan dum, mungkan a arawng aya, mungkan a ja sutgan, mungkan a n-gun atsam, mungkan a mu lu ai hpaji, hpungtang hpaji, tinang a nyan, tinang mahkrum majup hta shamyet shanat let, asak hkrung ai lam gaw wa ngan dum ai lam ni re. Dai lam ni gaw a kaya nna na kataw mat na ra ai, mat mat na ra, hkoi mat na ra ai. Rai timung, Yehowa hpe ala nga ai ni gaw galoi mung kaya hkrum na n re. Yehowa hta myit mada let asak hkrung nga ai ni gaw galoi mung kaya n hkrum ai. Tsawra hkungga ai dum nta masha ni, mungga hpe madat hkam la nga anhte shu kasha ni, anhte Madu Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la Madu majing hku nna hkap la kamsham sai anhte a myit mada shara, anhte a kamhpa shara, anhte a n-gun atsam gaw, dai Madu kaw re, hkrung rawt ai Madu kaw nga. Dai majaw, ya dai ni anhte asak hkrung lam hta, Karai Kasang a dang di lu ai, Karai Kasang galaw ya lu ai lam ni, anhte asak hkrung lam hta mu na matu, dan dawng na matu gaw, hpa baw rai ra a ta? Anhte n gawng kya ai ni rai ra ai. Nang sha n gawng kya nga dingsa, Karai Kasang a atsam nang kaw galoi ma mu na n re. Nang gaw sha naw a ja dum, a byin dum, a ram dum, a lu dum, a chye dum nga yang gaw, Karai Kasang a atsam nang kaw galoi mu ai. Karai Kasang a atsam kaw n rai jang, Karai Kasang a hpung shingkang dan dawng ai Hkristan asak hkrung lam galoi mung hkawm lu na n re. Na a ja dum byin dum ai lam hta sha asak hkrung nga yang gaw, mungkan masha n kam n sham ai ni a galaw ai hte, n kam n sham ai ni a awng dang lam hte, n kam n sham ni a magam bungli, n kam n sham ai ni a asak hkrung lam hte maren sha nang tai taw na re. Galaw gaw galu galaw na ra aten ladaw langai mi hta, rai tim, aten ladaw mi hta anhte hkyi ba nna n-gun yawm mat na ra ai, kaya hkrum na ra ai. Dai majaw, anhte a myit mada shara, anhte ala nga na shara gaw Yehowa hta sha re. Yehowa hta ala nga ni, Yehowa hpe myit mada nga ni, Yehowa hta n-gun atsam ban la nga ni, Yehowa hta atsam, Yehowa atsam hpe myit mada nga ni gaw, mauhpa n-gun atsam nnan hte asak hkrung lu ai, ngu ai hpe ndai mungga kaw mu lu ai. Dai majaw, tsawra hkungga ai mungga hpe hkam mahtat hkam la nga nta masha ni, Yehowa hta sha myit mada nga ga. Yehowa hta sha anhte a myit mada shara majing re. Yehowa hta sha anhte a kamhpa shara majing re. Yehowa hta sha anhte a manoi shara majing rai nga ai. Dai majaw, anhte asak hkrung lam hta ya, dai ni mungga hte hkam dat hkam la nga, anhte asak hkrung lam hta n-gun yawm ai ni tai nga u ga. Mu lu ai lam hta n-gun grai ja na re, grai byin na re, rai tim, ngai hpa n re nga hka. Nye awng dang ai lam, ngai chye ai lam gaw, ngai lu ai lam gaw hpa n rai nga hka. Karai Kasang chyu sha nye a Madu re, ngu ai hpe shayawm ai rai yang, dai Karai Kasang a n-gun atsam hpan da Madu a n-gun atsam arawng, Karai Kasang a dang di lu ai lam, na asak hkrung lam hta chyoi pra ai wenyi hku nna, n-gun atsam nnan lu la nna, mungkan a hkaleng ni hpe lai di lu ai, mungkan a maru mayak tsinyam ni hpe lai di lu nna, awng dang ai asak hkrung lam hte hkawm sa wa na re, ngu na, Yehowa hpe ala nga ai ni, ngu ai mungga hte n-gun jaw mayu ai, yawng hpe chyoi pra wenyi Madu yawng hpe jahtoi ya nga ga law. Mungkan prat hkrun lam a tsai pru jang hkrun lam n sa. Sinpraw sinna gara de n mu mat hkra, ningsin ni ka-up de. Yehowa hpe myit mada let sak hkrung nga ai ni yawng gaw, jahkring mi hta ningsin chyip na hkam sha tim, Yehowa shalawt na. Ja galang zawn sing tsaw mun nnan hte, ja galang zawn n-gun atsam nnan hte bai pram na. Ja galang zawn laru ntsa hta, ja galang zawn prat nnan hta, bai pra lu sai. Ja galang zawn sing tsaw mun nnan hte, ja galang zawn n-gun atsam nnan hte bai pram na. Ja galang zawn laru ntsa hta, ja galang zawn prat nnan hta, bai pra lu na. Ja galang zawn prat nnan hta, bai pra